En áður en ég kynni Kolbeinu til þess að veita þessi fyrstu verðlaun nýrra samtaka, þá skulum við aðeins kynnast í hvaða aðili það er sem hlýtur þessi verðlaun. Að mörguleiti höfum við stað okkur mjög vel í rannsóknum á hafinu í Ísland og þá sérstaklega þegar kemur að fiskveiðistjórnunar kerfinu. En hins vegar má margt betur fara þegar kemur að rannsóknum á vistkerfinu í heildsinni. Mælingar Hafrannsóknastofnunar hafa sýnt það að súrnun sjávar við Ísland er tvöfalt hraðari en langtímamælingar sunnar í Atlantshafinu hafa gefið til kynna. Það þarf í fyrsta lagi að hvetja fólk betur til að hafa áhuga á hafinu eða auka áhuga á hafinu hjá ungu fólki á Íslandi í dag og ekki síður þar að styðja við þekkingarsköpun seinna, þar sé eins og rannsóknir. Því við byggjum að miklu leiti afkoma okkar á hafinu og við þurfum að vita hvað er í gangi þar. Góðu fundamenn, Hrönn Egilsdóttir sem að þarna var í mynd er doktorsnemi í líffræði við Háskóla Íslands og sinnir eins og þið hafið sjálfsagt getið ykkur til rannsóknum á áhrifum á súrnun sjávar á lífríkið í Ísland. Hún hefur einnig verið öllull talsmaður þess að vekja áhuga og athygli á rannsóknum á hafinu og nauðsyn þess að taka alvarlega umhverfis þætti þegar það kemur að því að stýra auðlindanýtingu í Ísland. Það er mér sönn ánægja vera hér uppi og geta óskað eftir því að Hrönn komi hérna upp og taki við fyrstu hvatningarverðlaunum samtaka fyrirtæki sjávarútvegi sem er peningastyrkur til hennar að fjárhæð 1.000.000 króna til að halda áfram sínum rannsóknum. Ég myndi biðja Hrönn að koma hérna upp og taka við blómunum sem einhvers konar tákn þessi verðlaun. Gjörðu svo vel, Hrönn. Að setja þetta. Fyrir mikið. Herri, mér langar bara að segja nokkur orð. Kærar þakkir, fyrsta lagi. Fyrst og fremst er í rauninni þakklátt fyrir það að þessi nýstofnuði samtök sjá í rauninni mikilvægi þessar upplýsinga sem rannsóknir að þessu tagi er að gefa. Þá er mikil styrkur fólkin í því fyrir vísindamann að fá svona öflug samtök í lið með sér. Þetta er mikil hvatning fyrir mig til að halda áfram þessum rannsóknum á hafinum við Ísland og þakka ég bara aftur kærlega fyrir mig.